Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now uMadlamini ke saqala umbona ku-season 1, I think it was episode 8 kaMnakwethu, apho ke uDulas wayebhalele kuMnakwethu efuna uintroducer i-girlfriend yakhe enguMamhlongo igama, kwaye efuna uchaza uba ufuna uthatha isithembu, so ufuna ukwenza uMamhlongo uwife number 2. Yatrenda ke lo episode ngenxa yoba uMamhlongo ke wayedelela ezibonakalisa uzithemba, uMadlamini ke abe engulo ingathi uthulile. Waye wavuma ke ba uDulas angasithatha ke isithembu, nangona wesithi yena wayengasifuni isithembu, but ke uMamhlongo wangulo wayedelela. So ke siyasaqhubekeka ke sababona bekumnakwethu, apho sibona ke uDulas noMamhlongo, kwakhona ke nomama umntana owaphele elotyolwa onguMashozi, kodwa ke uMadlamini lo yena uphele sele ehamba kwesithembu, so ebengasekho kunye naye uDulas. Now indaba esizivayo ke nangosoleka kwakhe ngezoba caba ukho abantu abathi ke ebephethwe ngumphimbo, ndibone kuFacebook kuthiwa ebenomqala, so ke noba bekhale ngalomqala then ke wabe kanti uyasishiya uyasweleka. Bebenabantwana ke noDulas, njengoba nisiva kule video ndiyidlalileyo apha ekuqaleni, echaza kuDulas uba njoba uDulas ehamba ebanabantu uconcerned ngoba what if yena asweleke okanye even noDulas asweleke, abantwana babo bayakuthini. Ndaqomba andisena wari ke ngoku ngoba ngoku nanku akasekho laa nto weye-concerned ngayo, nantsi yenzekile, noba kumhlambi asiyile nto yena wayeyicingela asazi. Sithi ke rest in peace kuMadlamini udadewethu, ingangemphefumlo wakhe ungalala ngoxolo. Niyamva ke notata uMusamseleku uthi oh what an angel, wathi nje engena eqala umbona ngotyaba besenza le episode wamva nje ba ungumntu onomoya ophantsi. Inkosi kakhulu ke uthini bukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo.